Nou fer enn reset ti papa zordi, nou pou servi diri, kat lamok, ziromon, enn pake lanti ek pwason. Chek sa teknik la, kouma nou kraz tou, nou fer li vinn ansam. Premie step, zot pran zot pwason frir, zot met li ansam ek zot diri. Apre zot fini tir tou pikan ki ena dan pwason frir la, mo pe servi pwason tazar mwa. Dakor? E zot met li ansam ek diri ki'nn tranpe pandan 30 minit, zot fini lav zot diri. Sa dife la, les zot diri kwi. Pran zot lamwatie pake lanti, triye li, gete si ena ros ladan. Gete abitie res bann dibwa, bann ki reste. Donk, ou bizin triye tou, enn par enn koumsa, vit vit sa, hein. Met zot lanti tranpe pandan 10 minit. Sa se bann bred ziromon ki bien peti. Alor, pou bann zanfan, mo donn zot manz microgreen, savedir bann peti bred, ti pie bred koumsa. E la, otan bred pou fini ase. Bien gagn bred. Aster nou pou kas enn tipe bwem osi dan zardin. Otan bwem pou fini ase. Ena ankor la, mo pe kase. Koup zot bred, met li ansam bwi ek zot diri. Met de pinset disel dan zot diri. E la, les bwi. Kouver li. Nou atann diri la fini kwi. Mo lanti inn fini tranpe pandan 15 minit. Aster mo pran mo bann vwem ki nou'nn kase dan zardin. Sa se ziromon, met tou dan tempo. Zot met enn sel pinset disel ladan. Met dan sa dife la, les soufle kat kou. Bon, antanzantan, zot pou bizin chek zot diri, si inn preske fini kwi. Zot met zot diri tranpe pandan 20 a 30 minit. Li kwi pou 10 minit mem, li fini kwi. Dakor? Si zot trouv li enn tipe dir, zot azout enn tipe dilo ladan. Diri la enn tigit dir, alor mo met enn tas dilo, les li bwi enn tigit ankor, kouver li. Get sa bann zanfan la kouma pe zwe. Bann la pa pe kone zot papa, komie zot paran, komie zefor pe fer pou grandi zot. Ek pou nouri zot, pe kwi zot manze, met zot azour. Bon, mo diri inn preske fini kwi, get li bien. Dakor, mo dilo inn fini sek. La, seki nou fer, nou al kraz sa diri la. Kouma zot fini kraze, li pou vinn koumsa. Mo lanti inn fini soufle kat kou. Get kouma li vini andan, aster nou al kraz sa. Kouma fini kraze, li vinn koumsa. Lerla, zot melanz li ansam ek zot diri. Fini met zot manze fre dan enn bol koumsa. Enn zanfan, normalman, li manz enn bol pou enn repa, li ase. Leres, zot met li dan zot frizider, zot kapav servi ti resofe. Boukou kamarad inn demann mwa ki pwason nou servi pou manze zanfan ki pa gagn gou bisagn. Mile, tazar, mo servi, pa gagn gou bisagn, mo zanfan finn abitie manze. Swa zot kapav servi lindore. Dakor? Nimero 2, zot trouve mo'nn plant mo bann manze, momem, mo fer zot manze. Mo fer tou sa zefor la pou esey fer mo zanfan manze ek osi mo fer lekonomi. Parski legim inn vinn ser, nou bizin plant kiksoz pou zanfan, zanfan bizin bred, enn pake bred 40 roupi. Alor, si zot pe al zet zot lagrin ziromon, pik li dan later, zot pou gagn zot microgreens. Kouma li vinn sa oter la mem, rase, met dan zot manze zanfan. Trwaziem, enn zafer ki mo pou dir zot. Zot bizin konpran ki nou tou dan nou lavi, nou pou fer fas, nou pou pas dan sa etap la pou fer enn manze zanfan, grandi enn zanfan. Enn zanfan ki laz 10 an, 15 an, 20 an, li bizin konn so valer. Zot mem, zot pa kone zot paran, komie lenerzi inn mete dan zot pou grandi zot. Get mwa mem la, mo'nn met sa lenerzi la, kwi, fer tou sa la. Hein, demin li pou vinn gran, li pa pou ekoute. Se enn faz de vi. Demin, twa to pou kone sa video la so vre valer. Ler twa to pou grandi enn zanfan, lerla to pou trouve ke sa, mo'nn depans tou sa lenerzi la, mo'nn fer sa zanfan la vinn otan gran. Zordi ariv enn ler, nepli ekoute, li nepli fer tou bann akt ki pa bizin fer, mont motosiklet fer tapaz, pe pike, pe fer sintetik. Zenes, to bizin konn to vre valer. To bizin kone komie lenerzi inn mete dan twa pou grandi twa, pou fer twa vinn zordi enn dimoun ki pa parey, enn dimoun ki responsab. Mo espere sa ti video la inn finn ed twa, keep like nou, keep follow nou. Mo trouv twa dan mo lot reset. Mwa se Ti Danis de Grand Gaube. Bye bye e ciao.